Mag-performance na yung bebe. Ganda na yan. Bungis-gis. Tawa, bebe. Tawa para kay mami. Bebe love. Smile, bebe ganda. Ay, tamsak. Yung bebe. Ilang buwan na si bebe ganda? 4. Bebe. Dance. Bubbles. Ha? Bubbles yung baby ko? Asa na yung dimples niyan? Pakita kay daddy yung dimples. Ay, umiyak naman. Gusto ko nga tawa eh. Ngayon, yung tawa. Asan yung tawa? Ayun, yung tawa. Ayoko nang iyak. Gusto ko yung tawa.